Khristawui mingli Tangkhul Baptist Church Bangalore wui ringkaphā salām nathum saikorali midalei. Ajawui Sunday hila ishi Bangalore li khokharum kazip hi masāpaithukida church office hili khokharum hi ngarumluishitdalei. Yaokahomana thānlaga church worker bing kala ojā hor zanglaga seihā sākhangarum kala Varivarāwui paokaphā shākhi sākhangarum hi ngarumluishitra. TBCB wui TV channel li yangmida khalei nathum saikorali Vare sokhami sāranu. Recording sāhaokida ayarli akhon kashā china disturb kasāla leisālapai, chivang pheomilu. Mathāmeida next li sākhavai sāluishitke. Kha ithum Vareshinao hi, hithāda makazippaisai chilala, Varivarāli seihā kasā, Varivarāwui paokaphā khanganā kaji hi mangasāmlākla atam kachida leikhangasak chivang Varivarāli ningshimidalei. Nathum saikorali sokhami sāranu. Ajawui paokaphā hi Mark wui kapi kasang 8, tuizā 34li pheisin sālaga khamatuina. Kala Jishuna yarui chi awui sākhangathabingli ngasoda hokhuida hānga. Kachikathā mina ithishurga jiakha, a khalattawui ningkachāng horhailaga awui krus phungda ithishurranu. Kaja khalatta awui mirin huikhuiki kaji, a chi awui mirin shimānra. Kala iwui vang, kala paokaphāwui vang mirin shimānkhami a china ringra. Mark kapi kasang 8, tuizā 34. Achonthang chi ishiwui YouTube li yangda khalei ngasotnao akhana ili ngahānrai. Aruihon coronavirus wui kazāt shokda khalei hi, hi Varivarāwui khonkashila, chi maningakha khi da. Chieina ina thāda shamlāk eina iwui theikakhui hāngmiga. Iwui theikakhuiliya hi Varivarāwui khonkashi maningmana. Kaja khonkashi jihaiakha, ithumna nguikahai kasā atam tharan chili Varivarāna kashong kharā chithāda kharāna. Kha aja China li haophoka, chieina China na chakkashi hi henmataida sāhaokida Varivarāna khonkashina kajila hāngshilāka. Kajipava China li langmeida chakshida khalei apamva leida khaleina da. Chieina khonkashina jiakha chikathā apamli tāpai. Chieina China li shokda khalei hi, kala ithum, arui ithumli rāshokkahaibing hi khonkashina kaji hi, i chi mahāngngaimana. Mai, ithum morei sāakha, morei chiwui sāman lei, athei lei. Kaji eina, arui changva hi khonkashina kaji hi mahāngpaifumana. Naolāk eina ithumna zingkum phangā tharāwui thili yangunglaga, machithālāk kaji hāngshap sālapai, kha arui changva khonkashina kaji hi mahāngngaimana. Sālaga kahāngna. Ajawui corona shok, virus shokda khalei. Nathum kachungchangna phaningungda leira, Samuelwui lairik 2 akhum 24 hi Israelwui tungli Varivarāna khonshat kharā. Khiwuivangla jiakha Davidna awui raimi shānhao. Mashānran kaji ana shānhaokida khonshat kharā hi arui hi zatda khalei. Chieina kaikhabingna thākha aja coronavirus hila thāda khonshat kharāla kaji, chithāda khamatui khalei da leira, kha ina haokaphokli hāngngai thāda i chipa chi machitsangmana. Kajipava ithumna theida khalei Varivarā hiya ithumli leishi katheiya, chumi katheiya, khāngkhui katheiya, ngaraida khaleiya Varivarāna. Jonahna marānpa china Ninevehwui apam chili vālaga ana thei. Varivarā hi kachikathā mikhala kaji. Lukhamashan leikashina pemtingkahai, chukhamina chungmeikahai, mili ngarai kathei chi, ithumna khorumda khalei chi, shurda khalei chi, chikathā Varivarāna. Chieina Varivarāna thāda ngalāngda mili tandi khami, mili chot khangasak chipa chi iwui vang, ina khorumda khalei Varivarā hi chikathā khor Varivarā maningmana. Ina khorumda khalei hiya, leishi theilāk kahaiya, chumi theilāk kahaiya, ngarai theilāk kahaiya Varivarāna. Chiwuivang eina ina aja hi thāda khonkashina kaji i thāda i makhuingaimana. Aruihon hi kashok atam tharan hili, mi kaikhabingna Vareshiwui mi eina zangda, kathāna eina zangda, Hili athumna athumwui vang phākhavaiwui vang kasāla leida khaleina. Chieina ithum Tangkhulnaobing hiya Vareshiwui ming singlaga machuihaiakha, otram ngathahaiakha, khuisang phaphaokida nathumli ningna shāngasakngai. Chānsam sāda ishiwui South India li leida khalei church akhana, Hyderabad wuina. Church haklāk akha, akhavapana ishiwui YouTube, Ramshongwui Pastors Association wuili zatda khalei social media li akha. Ana khani shoka. Kharepali ana kahāngpanava coronavirus li mangacheelu. Ina seihā sāsangmi kahaina da ana kahāng akha lei. Tuipali phālāka. Kha akachang shongpava chipa chi kasak china. Khiwui vangla jiakha, ali Varivarana coronavirus wui aku hili, tung hili pangshap mihaiakha, khiwui vang eina a China mavāmada, awui pangshap chi China li vālaga kazāda khalei, arui changa Italy li chungda shokhaira. Chikathāli vālaga kahāngpana maphāmeimarala jiakha. Kha leilaga awui church wui eina akha shokluiya YouTube, ali ngasoda khalei pao chi preiva da leira. Chieina chili ana kahāngpana, church, nathum church chili khamong phei chili ari leida khalei chi khuilaga nashi shimwui khamongli teihaiakha kharai rāra kajiwui maong eina ana hāngda lei. Ana hāngda khalei hi Egypt li Israelnaobing pamda leilakha makānkhamiwui phanit, mayon kaji mamang chili Israelnaobingna athumwui khamong chi yaoshi eina teikahai. Chithāhaokida kazingrao kathipa china makānla zatthuikahai chili phaningunglaga coronavirus wui aku hinala nashiwui khamong chili arui thao ishi church eina lolaga teihaiakha makānthuihaora kajiwui maong da leida leira. Hipa hi iwui theikhuili church na leisāthuikahaina. Paokaphāpali yangki kajipa maningla chang, Varivarawui lukhamashanpa chili chānsam sāki kajipa maningla kha, mi chotda khalei khanangda khalei atam tharan hili i paisa kathāda lei kathāda sākhuisikhala da vākahai thai. Chieina hikathā hi chiyākha encourage masāngaimana. Aya chi TV program akha khayang atam tharan chili ishiwui America li pamda khalei, khareli phaolāk kasā, kasā. Kha aruiya aming chak mazatthura. Pastor akhanala, anala coronavirus kazāt aku hi hikthatkhavai ari yorda lei da hāngda lei. Da hikathā hi iwui vangla chiyākha mashitsangpainamana. Mayorla seihā sāmira, mayorla sheba sāmira. Arui khanangda khalei chotda khalei atam tharan hili miwui eina paisa khotkhuira kasā chipa chi hi Vareshiwui acham aram maningmana da iya theikhui. Chithāhaokida ithum ningshāphungra, shimli pamda khaleibing, ngasotnaobing, kala matailāk eina church wui kathānabing hi, ithum theology mathālāk eina theiphungra. Varivara khipāda, Jishu Khrista khipāda, Manglā Kathara khida, khipāda, lukhamashan hi khida, kaji hi ithum mathālāk eina theiakha, aja hili phungpāda khalei hili ithum mathālāk eina ngahānkaimei china. Ngahānkāpaimei china. Langmeida, Bible hi mathālāk eina ithumna theihaiakha, mibingna Bible khalat nguida khalei chi ithumna mashungkhuipaimei china. YouTube li shapshiwui pastor akhana Laa 91 chi ana pālu. Hi hina nathumwui changvei ngasāranu da ana hāngda lei. Mashunga, Laawui 91 chi nathumna pāakha hi ithumli Varivarana ngākkhamiwui laana. Kha chimang eina ringra jihaiakha ithumwui shitkasang hi ngapeokahaiya shitkasang kathāna. Kajipava Varivarawui raikhami hi apong aning khangatei kachungkha eina rai. Chānsam sāda doctor bingwui shebabing eina, nurse bingwui otram ngathākhami eina, kathembingwui theithangkhamei eina ithumli rāda khaleina. Chieina Bible himang pālaga doctor bingwui kahāng hi masāla, thāda hi pāakha seihā sāakha shaphaira kaji hi ishi Meitei tui eina hāngakha apang thaona kaji chi, chi vāluihao kajina. Hi Bible mathālāk eina makathei, theology mathālāk eina makatheiwui mong eina vāluihao kajina. Achonthang chi Korea li, Seoul li kakhayā apamli khala matheithura. Sorkarna yarui makaziplu, arui hi kazāt ngayaoda khalei atamna da hāng jihaina churches kachungchang hi makazipthu jina, kala yarui khangateibingla office kasāla makazipthu jina. Kha church akhana chi kahāng manganāla church kai ji. Chieina naoda doctor bingna yang jiakha church li kāda khalei mi kachungchangbing chi corona wui akha china zuaisai jidai ji. Chieina doctor bingna makaziplu da hānglaga athumpana va, ithum Varivarali shitsangna, Varivarana ithumli kanmira da ngakaishilaga sāda khalei chi, athumwui vang tākhanar sāhaowa. Chieina ithum Bible kateokha mathāda theiphalungra, theology hi ithum mathāda theiphalungra. Bible li khararchan zangda khalei chi ithum kateokha thāda phaningungsa. Jishuli chipee china kasui atam tharan chili, Jishuna chipee chili hāngda, kakhane kasui atam tharan chili, shimtung hina ngoktālu. Thākha naliya Varivarana kanmira da chipee china Jishuli thāda suida. Chieina Jishuna kathāda ngahānkākhala jiakha, nawui Proholi masuipaimana, chāng mayangpaimana kajina wo. Jishu eina tangda masākhangai chi masāmana kajina. Ithumwui atam hili doctor bingna yaruili makaziplu da hānghailaga ithumna kazip pamda khalei hi, Varivarali chāngkhayang, Varivarali kasui kasā mong vā kaji kahaina wo. Chieina Varivarawui akhon chi doctor bing eina kathembing eina rāda leiakha chi ithum nganāphalungra. Varivarali chāngkhayang thāda ai sāngaina, sāshappaina da kasā chi ithum sāphalungra. Ithumwui ningkhami tharā chilila, leimamangli Varivarawui aming hi masingpaphālu kaji leida khaleina. Chieina Varivarawui aming singlaga, ina seihā sāmikahaina da, ina Bible pāmikahaina da, ina somikahaina da, nathum akhuna marāzamra kajipa hi kathā hi masāpaphalungra. Chikathā chi Varivarawui aming leimamangli kasing chi ithumna chithāda theivāpai. Ithumwui otpava, ithum seihā sāra, ithum ningashāra, chili ngasoda ithumna sāki kaji ot ngarut khalei. Amanna zanglāk kahaila maningmana, chotlāk kaji ot ngarutna maningmana. Khikhala jiakha doctor na hāngda khalei thāda, apāng hi machikphalungra. Kashap eina tangda apāng hi machiklu. Sabon hi aman saklāk kahaila maningmana. Sabon eina apāng hi mathālāk eina machiklu. Laga machikda khalei chi at least second hi maga thumrā shuka sabon chieina machiklu. Ara mina machingarok haokida hand sanitizer la dukanliya masamphangthura. Pera maleimana, hand sanitizer chinala sāpai, kha sabon hinala sāpailāk china. Masamphang sālala sabon chi thāda chi chonlu. Kala doctor na hāngda khalei thāda social distancing. Mibingli nganaina kaina mapamkhangarok. Mibingli teoteo tāda pamkhangarok hi teokha ithum leiphalungra. Kala nali khamakhā kasā leiakha handkerchief li makhāla, phāmeithui jipawa disposable hand tissue chili makhāsanghailaga, herkahai chipa china phāmei. Hikathā hi ithumna mathālāk eina yangakha, Varivarawui lukhamashan chiwui tungli ithumna hithāda ot sā chieina ithumwui mirin hi ithumna kankhuipaimei. Varivaranala ithumwui mirinli hithāda ot sākhuipaimei kaji hi i hithāda hāngngai. Mark wui akhum 8 tuizā 34 chili, Jishu Khristana krush khuiphungda, nawui krush, Jishu Khristawui krush lei, nawui krush lei, iwui krush lei. Chieina Jishuna hāngda khaleipawa, nawui krush chi khuiphungda, nawui ningkachāngpa chi maningla, ili thishurlu da hāngda khaleina. Jishuwui krush kaphung hi ithumna kachot kachāng mang eina maphaningmara. Kha ithumli rao sāda krush phunglu kaji maningmana. Kha awui nao sāda krush hi phunglu kajina. Thikhavai krush phunglu kaji maningmana, kha ringkhavai krush phunglu kajina. Maishikhavai cross phunglu kaji maningmana, kha yuikhavai cross phunglu kajina hi, kajina kaji hi ithum mamalaiphalungra. Vareshiwui thotrinchan hili ithumna yangungakha, Vareshiwui mashing chungmeithuida ngarumkasang atam hi khi atamli ngarumsangkhala jiakha, kachot kachāng atam hitharanli ngarumsang kajina. Chānsam sāda aruihon atam kasā hili. Jishu Khrista thihailaga zingkum 250 shukha atam tharan hili, Rome keinungli kazāt kashi mimao rā kajina. Atam chitharan chili athumna hāngda thangkhali mi 5000 hi thi ji. Rome keinung mangli. Ithumna aja coronavirus atam tharanli thangkhali mi 5000 kathi maleiranga. Okathui katonga saikora ngarumsailaga. Kaja atam tharan chili, Rome wui keinung mang chili, thangkhali mi 5000 thida hāngda lei. Kala chi atam tharan chili, hithāda kashok atam tharan chili, ishiwui Vareshi kathānabing khipākhana hi Varivarāwui khonshat eina kharāna da mahānglākmana. Kahāng hāngpai, kajipa chi atamli ishi Vareshibingli Rome wui sorkarna chakshida sākharai kasāngda leihaina. Kha ishiwui kathāna church kathānabing, kathāna akhokabing hi Varivarā khonshatna kahāng maleimana. Azingli khalei akhanina hāngsālapai kha akhokli khaleibingna mahāngmana. Atam hitharan hili ishiwui kathāna akha, church wui kathāna akha Dionysius da ana pao hithāda kapihaida lei. Kazāt hina Vareshibinglila, mavareshibinglila rāzai. Kha chakshimeithuida sākazā hi mavareshibingli sāzai da hāngda lei. Kala hiwui thili, kazāt hi rākashokwui thili, ishi Vareshiwui church reikasang, mi ngarumkasang hi chungmeikhar haowa. Khiwui vangla jiakha, kazāt kashi kharā atam tharan chili, ishi Vareshibingwui acham aram, zaingarui hi kashunglāk eina mavareshibingna thei chieina, ithumwui Varivarā khipākhala da ithumwui acham aram eina phākhuilaga athum Vareshi sāthuihaowa kaji leida khalei. Atam chitharan chili kapikahai athishurda, mi hi, mi akha hi rākazāhaiakha, ili vānkāhaipaishina da shimkhurwui mibing china kazāda khalei mipā chili ayarli namshokhaina. Shimlila mapamngasakla. Mathiranga, awui kazāt hi ngahāpaifuda khaleina. Kha ili vānkāhaipaishina da ngacheehaokida iwui nao, ishāvā, ishāva, ishāvo hi athumna shongfali namshokhao. Laga shongfali akhalatta amangli thāda thisangngasakhao. Kha Vareshibing chi mathā chila, kazāda khalei, khanangda khaleibing chili achichāwui shim chili pamngasak. Laga chili langmeida church wui mibing kaikhabing hi kazāda khaleibing mavareshibinglila vālaga sheba sāmi. Athum kaikha manglā shimānhaowa da hānga. Kajipa sheba kasā atam sālaga athumlila kazāt phankālaga athum kaikha thihaowa da hānga. Kha ithum Vareshiwui kakashunga acham chi theilaga, Vareshiwui mashing hi chungmeikharda rāshokhaowa da ithumna kapā hi samphanga. I ringra kajibing chi kachungchang chi shimānhaowa. Kha Khristawui vang i sheba sāra da ot kasābing china ringa. Kala thihaisālala maiphayā hi samphanga. Zingkum 500 zatthuikahai ishiwui Protestant wui Reformation haophok Martin Luther wui atamli ana Wittenberg kaho apamli pastor sāsai. Chieina 1527 wui August chili awui apam chili mimao rā china. August eina phoklaga November eina tangda vāya mimao hi. Chilila mi kachungkha thisanghaowa. Atam chitharanli mi kayākha thikhala kaji exact hi khipākha matheithura, kha athumna hāngda mi 10wui ngachaili kaikhana hāngda mi kathum thihaowa ji. Kaikhana hāngda mi tharuk thihaowa ji. Thākha aja coronavirus li henmeida chakshimeida thida khalei de. Aja coronavirus li mi thida khalei hi mi 100wuili mi khani kathum thida lei da hāngda lei. Kha Martin Luther atam tharan chili mi kathi hi 100wuili mi kaikhana hāngda thumrā, kaikhana hāngda 60 jilei. Thāda 40, 50 eina mashungmeida leira. Thikahai chi. Luther li kala awui shimkhurli ngasotnaobingna ram chieina yamhaolu da ali hānga ji. Kha ana i mayammara, i ram hili pamlaga ina sheba sāmi kapai mibingli ina sheba sāmira da Luther eina apreiva Katharina na kazāda khaleibingli sheba sāmi. Kala aniwui shim chila khamong shomida kazāda khaleibing chili, chili rāpingasaka, rāngahāngasaka. Luther hina kazāt hiwui eina mayammana. Kha ana thangmeilāk eina okthui. Luther na khi hāngla jiakha chili, awui eina ithumna khi tampaikhala jiakha, ana kahāng, vākharan mi chili i vāra. Iwui sheba darkar kasā mibing chili i vāsāra. Kha ina mavākhara, kharan apam chili i mavāmara. Ina masāzu kharan chili i masāzumara da ana hānga. Chi thangkhamei otna chi, thangkhamei theishing kakhuina. Ithum atamlila chi ithum khui kajina. Ithumna vākharan apam sākharan chi sāra, masākharan chi ithum hi masā kajina. Luther na chili kahāng akha lei atam chitharan chili, mimao kharā hi eina makaphā chipee china ithumwui wuklungli ngachee khangasak, malung kharing khangasak hi leingasakda lei da hāngda lei. Hi hi shitkasangbingna ithum achi maleipaimana. Ithumli kayuiya pangshap mikahaina, ithumva khangachee khangachang hi maleiphangmara da Luther na hāngda khaleina. Atam hi, hitharan hili kathembingna hāngda Luther na laa akha lengshokta. "A mighty fortress is our God" da. Laa hi ishiwui Khokharum Laali la zangda lei, Khokharum Laa 26 chili zangda khaleina. Ina stanza khare pa chi pāshokmiga. Pangshapa raipan Varena, phākho mazilākmara, raphong lungli kankhamiya, kathi kacham yuimida, kula kashi chili yuikhavai phāzata, mayuikharar malei, masākashap malei, apangshap thāda malei. Luther na mimao kharā atam tharan chili kapikahai laa hi ithum laa hi sālaga kayuiya laa sākhavai ithum sāsa. Aja coronavirus wui ngacheeda khalei apam hi, atam hitharan hili ina shitkasang ngasotnao nathumli hāngkhangai pava, ithum mangacheesa. Kha mayanglāsa. Ai khida i ringphāphāra kaji masāphungmara. Doctor na kathembingna hāngda khalei chi ithum nganāsa. Varivarāwui lukhamashan chi ithum khuiphalungsa. Ning ngasharda okthuisa. Kha laa kavak jiakha mi kachungchangna ngacheerang eina okthuida khalei chilila ithum chishongna mavāphungmara. Kajipava ithumli Varivarāna mikahai hiya ning kahak kala khayuiya ningai hi mikahaina wo. John wui chithi khare, akhum 5, tuizā 18 da leira, chi maningakha tuizā, akhum 4 kha i matheida. Chili hithāda kapisanghaida lei John na. Leikashi khalei apam chili khangachee hi maleimana. Kashunglāk kahaiya leikashi china khangachee hi kashamshoka da hāngda leida. Aja ithum apamli leida khalei Jishu Khristana wo. Jishu Khrista hi leikashina da. A khalei apamli ithum ngacheekhavai maleimana. A khalei apam chiliya khangachee hi kashamshokser kahaina. Chieina ithum mangacheesa, ning mateosa, precaution khuisa, ning ngasharsa. Atam hitharan hili Vareshiwui acham aram kakashung hi ithum chitheisa. Number one, mangacheesa. Number two, sheba sākhangayi mibing chili ithum sheba sāsa. Kala ningkāda ithum mili ngasosa. Leikashi hi akhalila michang makhailākla ithum hi chitheisa. Jishu Khristana krush phunglu kaji hi kachotchāng mang maningmana, kha khayuiwui krush phunglu kajina. krush phungda khaleibing hi khangachee khangachang maleimana. Ithumwui atam, mikumo atam haokaphok katang ngavaiya. Krush phungda khalei ithumwui atam hiya, Jishu Khristawui katang makhavai atam chili ngasunngaina. Chiwui vang eina ithum ning teokhavai maleimana. Kala Jishu Khristali shitsangda shurda khalei ithumwui vanga, aja khi shokra, akhama khi shokra matheisai chilala, atam singkhame, semkhame Varivara china ithumli theimihaokida, ithum mangacheela shitsanglāk eina okthuiki kajina. Chieina mangacheesa, ngasotnaobing. Jishuli yangda, ninglumda ithum okthuisa. Nawui shitkasang chi haklāk machi sālapai, kha Jishuna nali theimida khaleina. Jishuna nali mikahai nawui akhaingatok chi mathālāk eina shichinlu. Nana sākhangai chi sālu. Ithumna sākhangai chi sākahai thiliya, Varivarana ana sākhangai chi ithumwui mirin tungli ana sāmihaoki kajina. Varivarana sāmiki kajipawa, ithumwui manglā hi awui atam lungli ana haimira, ana thummira. Ning mateolāklu. Kachot kachāng rāsai chilala ithum khokkha sāda ithum phungrumra. Hili Bangalore li pamda khaleibing, Tangkhulnaobing, khikhi shoksālala church na nawui ngalemli Jishu Khristawui ming singda ithum pamshonra, sheba sāmishonra. Kala khangatei shimshong leida khalei ngasotnaobing, nganāda khalei nathumlila Varivarana yangmilākra, mahorlākmara. Ithumwui Varivara hi khayāma Varivara maningmana, kha khangachee khangachang apam chili ithumwui vang yamzangda ithumwui mirin, ithum atam huimida khaleiya Varivarana. Chikathā Varivara chi ithumna Jishu Khristawui mirinli rātheikahaina. Ithum mangacheesa. Varivarali masotmida, shitkasang akhana sākhangai ot chi sāsa. Atam hitharan hili mi kachungkhana ithumwui mirin eina, sheba eina, Jishu Khristawui tekhamatei hi theikhuiranu. Amen. Tikyarwui tongwui vang ina kashuka seihā sāmika, seihā sāsa. O Varivara, lumashanda ithum okathui miphu saikorali nawui pangshap china sāzamilu. Khangachee khangacham hi nana kasham hailaga, nawui chingri kahai chi ithumwui wuklungli sangmilu. Doctor bing, kathemabing, nurse bingli nana shichinda, kazāt hi thaklāk eina raishap khavaiwui vang, yuishap khavaiwui vang, athumli nawui themsak, nawui lukhamashan hi sangmilāklu. Kala narao ithumnala, nana ithumli mikahaiya theishing kakhui hi mathālāk eina shichinlaga, thangmeilāk eina ringlaga, ithumwui mirin hi Khristali misang, kala ithumwui atam hi Varivara nawui katang makhavai atamli ngasunlaga ringshap khavaiwui vang ithumli lumashanmilu. Atam hitharan hili ithumwui wuklung ningpam hila Varivara nana sāmathāmi, nana saksāmida, atam hi ithumwui vang khanangmeithui kaji, chotmeithui kaji atam mangasāla, kha atam hitharan hili ithumwui shitkasang hi machushokmeithui kaji, kala ithumwui mirin hi Khristali nganaimeithui kaji, angayung khaleiya mirin ngasāngasakmilu. Ithum saikorali, okathuili leida khalei nawui naomi saikorali, Khristawui lukhamashan leikashi china ngakonmichingranu da Jishu Khristawui ming singda kapona. Amen.